Kaping oh wahu ong President Temple. Pwehki mah limpoak oh kalahngan, e lelohng me pahn pwangahn ehu rahn kapw. Ahi mwahu pahn kupwuren Kauno Koht wauneki keidi lapalap koaros oh kitail koaros me inenen Sapwtehn oaralap mahsanih, Sises kin rapahki nan sarawi. Sises kin rapahki nan sarawi. Iren kawail kohsang nan Luk 25:1 lel 7. Maing ko, sapwtehn oaralap oh iren kawail wet me inenen pwosonla. Pwehki e kasalehda mwekid de wiewia me ekei ansou kitail sohte kin wia de kapwaiada. Ekei ansou kitail kin manokehla de pwonsehsehla irail kan me anahne atail souwas. Kitail sohte kin men patehng souwas. Parisi ko oh sounkaweid kisinei ko, ahpw tepida kin pahn kin ohl menet kin kasamwo oh kin iang. Maing ko, dahme alehda soangen medewehda wet pwarada? Parisi ko oh sounkaweid kisinei ko kin doadoahk arail tepin mahs me dene irail en dehr patehng me sohte kan. Irail me sang, irail me wia me sang. E pahn duwehte mehn Parisi men oh soun tax ara kapakap. Parisi meno ahpw suweiki pein ih, e dene, e kin kapwaiada kosonned koaros. Ahpw soun tax meno ahpw pahn kin nanmwarmwar patohla oh men sang, sounpwong. Sapwtehn Pwuhk Sarawi kadehdehki kitail me sohte emen me pwung mwakelekel de sohte dihp. Pwehki kitail mihla pahn nanmwarki me tepin aramas wiahda. Ahpw pwehki sang sapwellimen Koht mah oh limpoak lapalap me kahrehiong e ketin kadarodo sapwellime iroso pwehn ketin rapahki nan sarawi. Pwehki sang ni kupwur limpoak oh mah en Koht, e sohte kupwurki emen de sapwellime aramas kan en ketiesang sapwellime pilahn en komour me e ketin inoukihda. Maing ko, dahme kahrehda Sises kak pahkihda pwukoa kesempwal wet? Nan Sohn 14:6, kadehdehiong kitail me Sises iei ih ahn, mehlel oh mour. Sohte me kak kohlahng Sehm a sohte. Pil nan Wiewia 4:12, kadehdehiong kitail me sangehr reh me komourpen aramas kak tiekdahsang. Pwe ihte mwar wet me Koht ketikihong aramas. Pwe iei ih me ieiaski mour pwung, mehlel, mwakelekel, oh sarawi. Dahme kahrehda kitail kin salongala? Pwehki kitail kin pohnese anahn de inenen kalokolokatail kan oh pwonsehsehla de sohpeisang dahme Kauno ketin kupwur. Eri kahrehda e tungoal sawas nan Luk 5:31b, kadehdehiong kitail me kaidehn aramas kehlail me anahne tohto, pwe me soumwahu kan. Sises ketido sampah pwehn komourla irail kan me salongala. Kauno ketin kupwurperenda oh keliulahng sapwellime aramas. Nan Madiu 11:18, mahsanih, kumwail kohdo,